Lakhain ko resi Borjan constituency hidipi jutang asai hemaklamalong Borjan KCS aterang penta pining sertalina sengkana pharman kachipati dunjephan seke pipon bomasonsi chisik chidang pon bomlo Lasonsi aningkan wangson karbi risonim so rongaje talon bom wang bomsi pining sengkan 50th golden jubilee kechok mate ningkan phokep kechok sertalina sengkan nang plenglo Lasi aterang tin pens tame seke pipon bomason thaksi pinidak hidipialong Borjan KCS aterang pens tame seke pipon bomsi chisik chidang pon bom tanglo Kidam tang sengkan ingbeng klikebra sirkep karbi risoning so rongaje husitame Borjan KCS aterang pensi ser anong e mate best team chipalong ponlo Lasi puthot pining ser dalina sengkan sitame ser anong e mate best team kachipalong ponjia phansi Borjan KCS aterang pensitame chisik chidang pon bomlo Lapen bang krip liaphan lunkan kethana kuru hu hokpon pamesi kedam tang matijong ni phai inkora sir captain sike piponsi pini arkoi plian nitro kechok nang plenglo labang solong nang kachiraptun Borjan MEC mate Karbinglong Thomas Councilium Surjarong Phar VDC chairman apen Borjan Hawarame ke Japon bang thongkebra pia tumsitame nang chirap chitopon bomsi chun bom luputa Borjan KCS achun bang janasing tok bipen nang pachini dun pininga bangke nilitum lahelo jasme per bangke nilitum kedam tang bestim long lo lasi non abatai sitami nilitum labangso kecingsi bestim anong e cipalongi pasilitum seki papi akurusar tum sotame nilitum bang kripian pan kurusar po nilitum hokpon lo atheke lang tum apan nilitum cicini pamelo pinian mangala bang kripi kurusar po atum bangke hek pamelo Dilai pen bijorong pi Karbinglong lai